Tau kahow ta puni the. Nana ma guay tau zauc sw ra khou. Piru thu ya? Kapiru thu how ta blur ta mani si, kumna thu. Nang pa su. Mi gay rau than ni te. Zauc mi nunc ra, kapiru thu how ta. Khat na. Khui, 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 zauc khou ti. I kum how ti ya. Ernest Pool da. Ernest Pool ti. Mei ni swmei de ni. First point, Blossom 1, Khoupum 0, 1-0. Service continue. Blossom 2, Khoupum 0, 2-0. Talanda. Khoupum 1, Blossom 2, 1-2. Wai, wai, wai. Khoupum 2, Blossom 2, 2-2. How than ngay dai. Same point. La, tau ta kan tu. La, tau 70-80 tang ni. Blossom 3, Khoupum 2, 3-2. Tau team, team mai tau ni tau ha. Ti thai bam ko. Khoupum 3, Blossom 3, 3-3, same point. Third point, Blossom 4, Khoupum 3, 4-3. How than ngay dai. Zauc mak guay comments lou, how than ngay dai. Senior la khou, senior la khou, senior la khou, bo ko sa thang dai ni. Hei tuang na sa tuang khe, i ti kum the la khou, thang ngam de mai tho. Senior la khou. Sai plau tuang ni, ngan ta senior hau ni. Oppo, Blossom 5, Khoupum 4, 5-4. Hou ta ko tu cham ra ta ta la za re chap phun ta. Double, triple la ta. Touch ball. Khoupum 5, Blossom 5. 5-5. Dau mai na tu thong sing na the. Luang tha. Thirty point, Lungchum 6, Khoupum 5. 6 5. Lau mo tina pum samei ni. Pan pan mi ni. Ne tini nung ra tu. Ni na ma, ne na ma ti. Tu thung am ni ke. Kau mai ball ni. Wai, wai, wai. Service continue. Lungchum 7, Khoupum 5. 7 5. Tha bam ni bai. Side change. Khoupum 6, Lungchum 7. 6. Kabai he tu mai de. Kop ta kop se. Ijo. Tau thang kan de. Hello, hello. Ai thang ka thi sine. Kan. Ka thi suang le. Thirty point, Lungchum 8, Khoupum 6. 8 6.